mainta, bon bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal, studio Don Tico Gipero awe mainta. Nos ta desea bo moro moro un felis mainta 23 di augustus. Moro kolega Andrew, Eh, bon kontenti dia. wabo. Kontenti wabo tambe, felis mainta kolega, felis mainta tur televidente, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe 23 di augustus. Sigur awe nos ta parti e siman den dos. Awe ta bo dia preferí tambe? No, no, no. Ta djis un dia O sea, normal, bo parti komun. ba split e siman kaba, ke bo ta mas ayabanda ku kibanda. Sí, sí, sí. Despues di, despues di djesdos or i merdia mi ta mas serka di E ta mas bani djabièrnè djabièrnè ku, ku o mi ta sea. bani ku, ku e, e djaranson bo tin ku wak e bon, ku dos dia den siman ta tra'i lomba kaba. Entonces, ban pa kaba, djabièrnè yega i nos ta relax un poko. Mi ta kere den e kalender ora ku bo ta kòrda e E mañana a traha e kalender. Andrew, mi ta kere si Andrew ta ta den e époka ei, Andrew lo a kambi'é. Mi lo, No mi ta lo, eksistí djalunes, no, mi djamars. lo, mi, mi, mi lo a splika Tur nan. dia lo a yama djabièrnè. Mi, mi lo ta, mi lo a splika nan e vishon p'e añanan ku ta bini. Dus, bo sa, manera, bo no por duna sinku dia di trabou, shon. Bo tin ku kòrda ku ora hendenan ta kansá, nan mester un dia mas. Dus e ora, mi lo a splika nan ku kuatro o tres lo ta ta mihó. Òf no, Trevor, bo no ta kere? Tres o, tres o ta kla. Tres dia Tres dia liber, kla. kuater di trabou. Klaro. Klaro. E No, no, wara, no. Mi ke men tres di trabou, kuater liber. No, wak esei te kos. E maya no lo a bai di akuerdo. Oh, seis ora. No, sei, bo, ami ta traha tur dia Wak, hopi Trevor, ora, por ta dus. den e próksimo elekshon bo bai riba lista di kualkuer partido polítiko, anto bo ta resa sei dilanti kere bo ta haña hopi voto. Traha seis Sí, ora. sí, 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 pero Bisa ku abo te kambia lei, bo ta bai hasi seis ora. Mas, tende ya, tende ya. Ah, no. Bo mes ta bai vota p'e? No, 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 no. No, pero tur dia mi ta traha orasnan largo, dus mi no ta kere e ta kuminí mi. Dus, tòg mi Pero tin si kere bo ta traha. haña full bo salario, nada no ta kambia, bo orario ta bira ménos. Bo por keha, ruman. Mi orario ta bira ménos, pero e notisia ta keda ocho or di anochi. No, nos, e ta verkort e notisia tambe. Ah, sí? E ta kort e notisia tambe? E ta kort'é den dos. Ah, tur kos ta bira Skype. Ah, ta aki. Enton, Pero. Trevor tin bon idea aki. Bo sa e hombernan ta inspirá. Inspirá. E tempo, e tempo ku nos a haya. E tempo djayera a bai. E tempo a inspir'é. E tempo a bai ku tur negativismo, bin ku puro kosnan positivo. Positivo. Ta aki. Bale la pena. Amba, ayera. Mas tempo asina tin ku pasa serka. Amba, ayera awasero ta ta te dimas. Mi ta bisa bo, no dilanti kas nunka mi no a wak asina hopi awa para. Bo a wak pisina olímpiko dilanti bo kas? Sí, mi mi kasi ya mi yunan bisa na bin train mainta tambe. Pero nan a keda sin train ayera Pero sí. hopi kaminda bai bai awa atrobe as usual. Sí, ta Pero e ta straño pasobra mi ta nos a bin ta bisa esaki di komienso di e season di lokual ku ta e temporada full di di horkan i bo ta ta wak hennan di dewe por ehèmpel aktivo ta ta hasiendo e kayanan limpi. Nan ta ta bezig ku e rioolnan. Pap, bo ta haya atrobe ku mesun kaminda nan ta keda bai bo e awa tòg. Esei ta straño. Sí, pero mi ta kere e infrastruktura, e infrastruktura ta buta ku e awa ta bai djis para einan. I un bes mas Watty Vos Boulevard ta e pisina olímpiko di Aruba banda pabou. Nos tin un na Savaneta, pero shownan ora awa yobe, Watty Vos ta bira e di dos. Sigur mas ku shen meter di landa bo tin einan den un solo shot. Bai strep. Pero si hopi awa. Hopi. O si, nos por traha un station idea na ke kayak De nos tin ta kayak. kore En bes di den. abou bo ta trahe na Si ora. nos tin den laguna nos por Well, hiba abou. aparentemente di awoki te pa december ta hopi nos lo haya bai basta awa, hopi yobida ta bai tin. Ke nos a probecha di esaki. Otro hendenan no ta contento ku esaki, so nan ta bisa ya e mata den kurato kuminsa sali kaba. Tur bo tin ku haya bo ta chapi, mane abo no lo bai chapi. No, no, no. Lo bo bai paga un hende tres, kuatro biaha pa bai chapi. Me explica bo kon ta bai. Me explica, Dori tambe. Ayer ta tin un Dori den veranda di kas. Abo ta Dori, esaki ta size chikitu. Di mi nan ta size Jurassic Park. Abi tin saponan. Sapo? Sapo hopi. Si, bani una ami, una ami ta biba, mi no ta komprende te awe na unda e bestianan ei ta. Paso actually henter aña nan ta ei. Nan ta ei, mi no ta komprende una nan. Ah, nan ta drumi no? No, pero nan ta henter aña, hasta ora ta hopi, hopi calor y seco, na mi cas anto nan ta ei. Dus, mi tin cu busca ta di unda nan, nan criadero ta, pasobra mi no ta comprende. Ah, esei ta un Pero, cos. en fin, e importante tambe di esaki ta, ya cu ta yobiendo, corda, cu awa tin keda para, loke nos a papia, Andrew, ta bon pa Dengue. rond di cas, juist. Nos tira un bista atrobe, ban haci tur e, osea. Tira kon afó ku mester tira. Awor aki ku e kampaña di limpi, by the way, ku ayera a wòrdu lansá limpi limpi, esaki ta e bakinan tambe ku ta bai ta den tur bario ku por sierto awe ful nos edishon ta bai ta dediká un parti na esei, pero un parti pa konsientisá ku despues e kampaña aki pasa tambe tur hende mester sa bei deze unda bo mester bai pa tira sushinan ku bo tini na kas. Dus tur sushi ta bai wòrdu sorteá i esaki ta lokual ku nos ta bai hasi tambe duna e Indikashon di e kampaña aki di sèptèmber pa desèmber ku lo ta vigente pa tur hende. Esaki ta bai ta Bon idea, designá by the tur way. djasabra un un Sí, nan ta bario. bai nan ta bai duna tur atrobe un bes mas e schedule, pero e ta un tremendo idea pasobra ta hopi hende despues ku Parkietenbos a sera no ta sa bon unda pa bai, kua kompania pa bai, kiko nan ta bai tira i asina bo ta haya atrobe e dump ilegalnan òf hendenan tin hopi sushi e stapel na kas mes. Papiando di atrobe e awa, e awa ta bai para den e sushinan. Tin dengue, chikungunya. Zika, tur ta pareu. Zika, tur esakinan ta bin di e awa pará, dus ban ta tene kuranan limpi. Sí. I bo sa tambe ki notisia tin internashonal awe? Bo sa un ratu pasá e ocho or i 33, des manera mei ora pasá esaki pasa. India a logra baha un un nave espasial, komo ta yama esaki, riba e South Pole di luna. Nan a logra por fin. Nan a logra, esaki ta, esaki ta bira e di cuatro pais cu ta logra yega luna y e prome cu ta yega e South Pole. E promenan ta Merca, Soviet Unie, dus cu ta Rusia, y como tambe China y India. E manera un competencia, no? E ta de space race, si. P'esei un competencia cua di tur ta yega. Awor ta e South Pole tur ke yega, dus. Nos ta bai hasi programa di nos mainta ei ariba, si? Nos ta wasi ta limpia ei ariba tambe. Ey, awoki nos ta hari, pero mi ta kere ku hopi, hopi serka e kosnan ki lo ta algo komun i koriente, hermano. E futuro, ku nos ta wak kon tur kos ta avansá. Abo ta bai? Ami lo bai, ami Abo lo bai? ami tin problema ku esei. Ami ta haye basta, mi ta bisa, mi ta haye basta interesante. E sapo ta bai ku bo tambe? Tambe. Ey, pero papiando di esey, laga nos manda happy birthday awe pa dos colega di nos, uno cu djaluna haci aña cu nos Ken no haci a aña djaluna? felicitele, Ivan, Ivan. Serio? Ivan Kaylee, hopi, hopi pabien, hopi bendicion. Ivan ta ta disfrutando di su vakantie E ta merecidamente. ta di vakantie, p'esey mi sa. Si, p'esey el a bay celebre leu ke men p'esey no sa e sa. Ah, e ta haci men cocu Pero mi. nos no ta worry pasobra djabièrna e t'ey y e ta bay treat nos, esey ta, esey ta ley. No, mi no mester. I nos tin un otro kolega ku awe ta sin aña, nos no tin ku wara hopi, awe mes djis aki e ta bai tin catering adena. Serio? Ku ta Edric Young, Edric tambe, tur hende ku konosé Edric, ya sa kaba, bras'é, duna Edric ta ei? sushi. Edric ta ei? Edric ta bai trit, el a bisa kaba catering ta na kaminda. Bo laga, mi ta konosé asina hopi bon ku mi ta sigur e ta mesun kos ku mi i awe no lo tin ningun trit. Ni un Coca Cola nos lo haya pa dje. Entonces, pabien Edric y pabien tambe na Ivan. Sí, sí. Bon, mi tin mas speransa di haya trit di Ivan ku Edric, sí, pero no. Ya, abo tin speransa, semper tin trit. Ami no ta pone speransa den esei. Bo haya un trit awe, sí? Awe mi haya, sí, sí. Di Smith and Dollars, por cierto. Masha dushi mester baha awe. Dame un trit awe trobe. E maintanan di nos ta diferente danki na Smith and Dollars ku ta semper e miho koffie. Anos tene akinan na Telagua. Bueno, Andrew, e ora nos ta kla e ora? Ban pa nos mainta informativo. No, nos ta bai prome pa den historia. Ah, nos tin historia. Ora nos ta bek e ora Andrew su beurt ta yega. Riba un dia manera awe na diesnuebe sero dos, e pionero i outor di e buki pa siña kushiná Fanny Farmer, ku a kambia e forma ku merikanonan i mundu ta prepará kuminda usando midinan standarisá den e resetanan, ta habri su mes Farmer School of Cookery na Boston. Adishonalmente siñando e hende muhernan tokante kushinamentu. Despues a eduká e profesionalnan médiko tokante e importansia di nutrishon adekuá pa esnan ku ta malu. Riba un dia manera awe na 1947 a tuma lugar e prome wega di Little League World Series Championship, e culminacion di tres dia di torneo di Williamsports presentando teamnan for di Pennsylvania dilanti un publico di rond di 2500 fanatico. Maynard, un team di Williamsport a derota Lock Haven cu e score di 16-7 pa gana e titulo na e veld original. Aunke nan a yam'é World Series, 11 di e 12 teamnan den e kampionato tabata di Pennsylvania i e otro team tabata di Atlantic City, New Jersey. Riba un dia manera awe na 2005 tabata inisio di loke a bira horkan kategoria 5 Katrina. Despues di a forma komo un depreshon tropikal numer 12 serka di Bahamas, e siguiente dia e depreshon tropikal a koi forsa i a bira un tormenta tropikal i ta haña e nòmber di Katrina. Dia 2 di mart 1998, nan ta sekuestrá un hobencita di 10 aña di Austria miéntras e tabata kanando pa bai skol. E sekuestrador Wolfgang Priklopil a tene e será den un kamber sin bentana den un kelder sekreto di su kas nèt un poko pafor di e siudat di Viena pa ocho aña. Kaminda e tabata abusá di su víktima físika i seksualmente. Riba un dia manera awe na 2006, Natasha Kampusch, ya un hoben di 18 aña, un merdia mientras ke tabata stofzuig e auto di Priklopil, Priklopil ta kana bai para un poko mas leu paso e zonido di e stofzuiger ta strob'é pa kontestá un yamada ku a drenta riba su sèl. Natasha a usa e oportunidat aki pa hui i e ta sali na kareda for di e kas pa un kas di un bisiña, kende a yama polis. Algun ora despues, Priklopil ta kometé suisidio bulando dilanti un trein. It has just been reported that the alleged kidnapper has committed suicide. Durante un pasadia di un skol ku tabata di bishita na un eksibishon di pintura na Taipei riba un dia manera awe na 2015, nèt na momento ku e grupo di hóbennan mester a sigui kana, pa su mala suerte e hóben aki di 12 aña ta trompiká i ta buska un kaminda pa tene pa e no kai. I ta resultá ku e ta bai tene nèt na e kuadra ku un pintura di un flor pintá pa e italiano Paolo Porpora di siglo diesshete ku ta balorá na 1.5 miyon dòler. E hóben ta laga atras un daño na e pintura mes grandi ku su man. E kurator di eksibishon Andrea Rossi a bai den shòk pero a bisa ku e no por kulpa e mucha hòmber. E organisador lo reclama e gasto pa restaura e pintura na nan seguro. Un compania di restauracion di arte Taiwanes a tuma 12 ora pa drecha e arte y a pone bek den exhibicion. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Den fin di siman varios mandatario y representante di aeropuerto di Aruba y invitado a reuni n'e edificio historico di Dakota Airport p'e seremonia y celebracion oficial como parti di celebracion di shen aña di aviacion na Aruba. N'e ocasion aki Banco Central di Aruba a presenta e prome moneda di coleccion cu ta conmemora e shen aña di aviacion y alavez designa e edificio cu yama Dakota Airport como un monumento. Entre e invitadonan pa e anochi aki tabata tin varios pionero y visionario den e industria di aviacion di Aruba y a rindi honor na tur pa nan contribucion pa cu aviacion n'e islanan. Aldrich Werleman tin e detayenan. Despues ku Aeropuerto di Aruba a mortalisá e historia di shen aña di aviashon na Aruba ku un monumento, Banko Sentral ta uni pa introdusí un moneda konmemorativo ku lo sea e momento históriko aki. Huntu ku Koninklijke Nederlandse Munt NV. A diseñá e moneda ku un banda ta ilustrá e yegada shen aña pasá di e promé avionnan na Paardenbaai i na otro banda tin e eskudo di Aruba. Na e rand tin poní Dios ta ku nos. E moneda tin un denominashon di sinku florin i den un seremonia a pone tur hèrmènt nesesario pa traha e promé moneda riba esenario durante un evento organisá den fin di siman pa aeropuerto di Aruba. Three, two, one, go! Together with the Central Bank of Aruba we have emitted the first strike of a commemorative coin. Momento historico tambe, como Minister di Finansa mi tabata tin e honor di por a pone e prome moneda, di locual ta e moneda conmemorativo pa e aniversario bunita aki pa nos pais. Alves riba e ocasion special aki a tuma e oportunidad pa simbolicamente oficialisa e edificio cu yama Dakota Airport cu awor lo ta un monumento protegi pa por sigui konta su historia na futuro generashonnan. The second terminal of of the Aruba Airport and that served as an airport between 1942 and 1950 and from now on it is a protected monument. The Dakota Airport building is not just bricks and a mortar, it reflects our cultural identity and it encapsulates the architectural, artistic and societal influences of its time. I must mention that the Monumentum Bureau, together with the Aruba Airport Authority, are working hard on the process so to the Dakota Airport building can soon receive the official seal as a historical monument. When the Dakota Airport building is registered as a historical monument, we will ensure the preservation of our cultural identity so that our future generations can connect with our roots and understand the evolution of our society. Durante e selebrashon a honra diestres baluarte ku di un òf otro manera a forma parti di e desaroyo di industria di aviashon na Aruba i den aktualidat. Willem Vrolijk a forma parti di e grupo aki i ta indiká ku su aporte tabata n'e departamento di kontrol di tráfiko aéreo, ku ta sumamente importante i klave den e operashon di un aeropuerto internashonal. Kontrolador di tráfiko aéreo m'a hasi mas ku trinta aña, m'a traha den toren. Ta hopi importante tráfiko, kontrolador di tráfiko aéreo e ta algo ku kon mi ta bisa e ta algo ku bo ta stima, e ta den bo. Solo bo ta traha bo tin ku separá e avionnan sua pa nan no dal den otro. Dus esei ta e kos mas importante. I ántes ora nos no ta tin radar bo tin ku hasié fe bo kabes. Dus e tin bo tin manera un un video ta kore den bo kabes kon e avionnan ta, kon bo ta separá nan, ki separashon bo ta usa. Semper bo mester tin un plan. A, B, i tin bia C, i tin bia te hasta D, pa ora un piloto bisa bo e no por hasi esei, no por hasi esaya, pa mesora bo tin algo pa back up, pa wak kon bo ta hasi pa e avionnan no dal en otro. Dus, i hopi biaha pueblo no sa e persona ku ta sinta riba nan, e ta esun mas importante. Ora ora bo ta sinti nan, abo ta dirigi avionnan, abo ta bisa nan ki ora nan por subi, ki ora nan por baha, ki ora nan por hasi tur kos. I un fout por ta por ta desastroso, por ta fatal. P'esei e trabou aki mi por kere hasié pa rest di mi bida. Pero ya, na na 2014 mi a wòrdu detektá ku slap apneu, anto e sepo a hasi ku mi por kolaps durante trabou, anto yora mi a wòrdu medisch afgekeurd. E dia ei mi tin ku bisa m'a yora ora ku m'a realisá ku mi no por hasi trabou mas. Pero despues nan tabata tin e funshon habrí na Directie Luchtvaart pa inspektor, anto yora m'a apliká. Anto te ku awe ku mi ta ku penshon ainda mi ta trahando, mi ta hasiendo trabou komo ku difísil pa nan haya hende pa tuma e pa hasi trabou ei. Kiko ta spera aeropuerto di Aruba pa e siguiente shen añanan? segun CEO di AAA. We foresee now sunny years ahead of us and that's why we are investing so much in improving our infrastructure. We are investing millions to to create a state of the art baggage handling system for our passengers to improve the passenger experience and that's what we are currently constructing and the next phase is already in the planning and we hope to start construction of the new gates. in the early months of next month of next year already. Keep on flying, but sustainably. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y djadomingo anochi, Aruba a conoce su Miss Universe 2023, un Renaissance Convention Center completamente yen cu bishitantenan cu a presenta pa apoya nan candidato favorito. Nos colega Angie Dirks a atende e certamen y a logra haya varios entrevista cu miembronan di e organisacion hunto cu Miss Universe Aruba 2023. Patrick Everon tin e detayenan. Nos ta akinan for di Renaissance Convention Center na unda ta tumando lugar e seretamen di Miss Universe Aruba 2023. Un sala completamente yen pa asina presencia y tambe apoya e cinco candidatonan cu ta participando pa e titulo maximo di Miss Universe Aruba 2023. Let's check it out. Ayer anochi, Aruba por a presencia un show di Miss Universe despues di cinco aña di ausencia pa loke ta trata e certamen. E anochi a conoce prestacion di diferente artista y gruponan di baile. E aña aki a conta cu un total di cinco participante pa loke ta trata e Miss Universe Aruba 2023, esta Milenka Jansen, Lorraine Oduber, Anaisa Orman, Gavriela Bozo y Karel Cruz. Tur e sinku partisipantenan aki a presentá den bikini, trahe di gala i por último a haña oportunidat pa kontestá un pregunta. Nos kolega Angie Dirks a haña oportunidat pa kombersá ku dos persona den organisashon di Miss Universe Aruba 2023 pa hesa un poko mas tokante preparashonnan pa e anochi aki i tambe pa ku e resultado di Miss Universe Aruba 2023. E preparashon manera ku mi a bisa anteriormente e ta un preparashon ku a hiba un rumbo diferente. Rumbo diferente den ki sentido? Ku tur e sinku kandidatonan a risibí e mesun preparashon fuerte pa por risibí e korona awenochi. Den ki sentido? Pasobra ta solamente dos luna tin despues di awe pa e Elekshon final ku ta bai ta di Miss Universe ku ta na El Salvador dia diesocho di novèmber. Esei kier men ku nos a prepará tur e kandidatonan fuertemente, anto esaki naturalmente ku un organisashon grandi patras pasobra e koki no ta un trabou di un persona so, pa un nos por a hasi un produkshon awenochi na un nivel manera Aruba meresé. I Aruba tabata kier a mira despues di asina tanto aña sin tabata tin un eleccion, nos a pensa we gonna make it. Awe nochi e certamen a cana sumamente bon mes. Nos ta sumamente contento di por a mira un Renaissance Convention Center despues di cuater aña completamente yen cu nos por a haci un competencia cu cinco participante y. E anochi aki a cana tremendo y nos ta sumamente contento. E resultado no ta ta uno facil, mirando cu cada un participante tabata un reina riba nan mes y sumamente bon prepara. Y e anochi a keda cu dos finalista, esta cu ta Gabriela Boso y tambe hunto cu Carol Cruz. Y jammer genoeg ta un corona tin y e corona aki Carol Cruz a bay cunele. Ta awor aki nan full preparacion ta bay cuminsa The Road to the Universe. E resultado final a indica cu Aruba su Miss Universe 2023 a keda den man di Carol Cruz, cu por cierto a keda sumamente contento cu e logro aki. Despues di conoce e resultadonan, nos colega Angie Dirks a conversa cu Miss Universo Aruba actual pa e sa kico e resultado aki ta nifica pa su persona. Mi ta sinti mi super super contento y agradecido cu e oportunidad di por a participa den e certamen local di Miss Universe Aruba. Esaki ta algo cu ta biba den mi soño for di ora, den mi curason for di ora cu mi ta chikito y mi ta sinti mi hopi orguyoso di mi mes di cu mi por a surpasa cualkier duda cu mi tabata tin, kere den mi mes y haci mi soñonan realidad. Mi ta bay continua e preparacion pa E parti internacional aki mi ta hopi contento di por hiba pais Aruba riba mi chest. Danki. Un pabien ta bai pa Aruba su Miss Universe 2023, Carol Cruz, como tambe na tur e participantenan pa nan bunita prestacion. Ami ta Pedro Iveron pa Telenoticia. I despues ku den luna di yüni último kaminda informá enkuanto formashon sosial Damas number dos lo inisiá, a duna inisio n'e proseso di SVT na Marinierskazerne. Trempan n'e base militar situá na Savaneta un total di diestres dama ta inisiá ku e trayekto sosial. Jessica Ras di Formashon Sosial ta elaborá riba e programa aki. E ta un trayectoria cu desde di binti binti un nos a cuminsa cu e prome dama. Mi tin cu bisa cu nos a nos a logra ser un grupo di di diestres dama. Nos ta tin mas o menos un mas o menos un trinta aanmelding bisa si selectie procedure. A keda diestres dama cu ta cla pa cuminsa awe djaluna 21 di augustus. Nos tin hobennan cu a cabe haci diesshete, e siman pasa cu a pasa nos a el a haci diesshete aña. Dus e ta varia di entre diesshete aña te cu bintitres aña nos tin hobennan di edad den e grupo. Ta un tarea fácil, e ta rekiri hopi pasenshi pa traha ku e hóbennan. Bo bisa ku kada hóben tin un karakter diferente. Awe kinan nos tin damanan tambe. Dus esei ta hasi tambe tin ora tin tiki mas bisti. Bo sa komo dama tambe bo tin bo tin bo dianan di bisa ku e nèrvio no tiki mas haltu. Dus esei nos a hou rekening kuné. Nos mes a wòrdu diferente charlanan pa wak orina pa kon pa pa por handle un grupo asina. Mi tin mi koleganan ku a bai afó na Kòrsou Hasi un curso un curso special pa hobennan problematico un di bisa. Dus e ora ya caba nos a purba di e banda y nan a di nos parti purba e parti di di sigui workshop. Y di mes awor kinan nos tin un grupo tambe ami ta trahador social e ora nan ta deal tambe cu e hobennan cu diferente problemanan cu nan por tin. E ta keda op zich, paske mucha hòmbernan si e ta diferente di mes, e damanan ta ta menos fuerte manera bo a menshoná, no ku nos no por, pero si nos tin ku hou rekening ku esei. Di mes tambe e parti fysiek tambe tin ora esei tambe ta hasi un verschil, dus nos ta nos ta adaptá esei tambe di ora di selectieprocedure nos tin un sporttest, nos ta wak e kondishon di kada hóben i a base di esei tambe nos ta start op ku ku e sport e fysiek e parti fysiek asina tambe. Dus tiki tiki nos ta kumsa wak e orina kon e grupo ta bai i ora nos ta keda adaptá. Sea ta nos ta bai ta mas un tiki mas fuerte riba nan of nos ta bira un tiki mas flexibel, depende con e grupo bai nos ta nos ta nos ta nos ta flexibilisa kesey. I e presidente merikano Joe Biden huntu ku e promé dama Jill Biden tabata di bishita na Lahaina, un di e siudatnan ku mas a keda afektá pa insendio na e isla turístiko di Maui. Su presensia tabata evaluá e dañonan i reuní ku e sobrevivientenan. El presidente de Estados Unidos, Joe Biden, acompañado de su esposa, la primera dama Jill Biden, llegó el lunes en la tarde a La Jaina, una de las ciudades devastadas por las llamas en la turística isla de Maui, en el archipiélago de Hawái, precisamente para evaluar daños y reunirse con los sobrevivientes. El mandatario calificó de impresionante la devastación que fue causada por el siniestro e informó que a la fecha hay aproximadamente 114 fallecidos, mientras continúa la extensa búsqueda de encontrar a más de 800 personas desaparecidas. La Agencia Federal para el Manejo de Emergencias ha dispuesto asistencia para los damnificados, además de ayudas financieras a muy bajo interés. Así lo recalcó el mandatario. Hasta ahora, la Cruz Roja estadounidense ha completado con éxito aproximadamente 2.400 solicitudes de reunificación o actualizaciones de bienestar de las más de 3.000 que ha recibido, pues así lo destacó un funcionario. Una solicitud completa significa que la organización pudo localizar a una persona desaparecida o verificar el estado de alguien en un centro médico, por ejemplo, entre otras cosas. Desde Washington les informó Sofía Pisani, Post América. E situacion na Tenerife ta mehorando pero e incendio te ainda no a stabilisa. Ya caba ta di shete dia cu e ceronan di e isla Tenerife ta na candela y ta haci tur posibel pa frena esaki. Te awor e situacion ta mustra di a stabilisa y hopi djesnan cu a evacua por regresa nan cas bek. Mejoran las condiciones, pero este incendio todavía ni siquiera está estabilizado y pasarán algunas horas para que lo puedan declarar así. Hoy los equipos de extinción tendrían dos objetivos, uno era consolidar las zonas altas y otro enfriar las áreas del norte. Y es precisamente en esas zonas altas, en los altos de Güímar, en el Parque Nacional del Teide y en Izaña, donde seguirán los trabajos esta noche, porque nos cuentan que todavía en esas áreas hay mucho potencial que quemar. Este es un incendio muy complicado, muy difícil, con un perímetro de 90 kilómetros y durante esta jornada el fuego ha seguido dándole sustos a las personas que luchan contra él, porque se ha revivado en áreas de El Rosario, también en La Orotava, fuegos que han sido sofocados, controlados y que siempre han estado dentro de lo que llaman zona de seguridad. El incendio de Tenerife está a punto de cumplir una semana y todavía queda mucho trabajo por delante. En pabellones como este, en El Chorrillo, en el municipio de El Rosario, el ambiente es positivo. Tan solo cuatro personas pasarán aquí la noche tras ese realojo de más de mil vecinos en esta zona. Ayer volvían a su casa en Candelaria, también lo hacían hoy al completo en Arafa. Aún así, el número de evacuados es muy elevado y más de 13.000 evacuados. Se nota el cansancio, se nota la desesperación entre todas esas personas que no pueden volver a sus hogares. La mayoría se encuentra con familiares o amigos, pero todavía hay 900 personas que tienen que hacer uso de estos pabellones y albergues dispuestos. Son los trabajos de los bomberos para perimetrar el fuego en la zona de Izaña, en el Parque Nacional del Teide, donde más preocupa ahora mismo el avance de las llamas. ¡Marcamos descarga! También en los alrededores de los Altos de Güímar. Y es donde vamos a repartir los medios con más peso, con más, con más intensidad, medios aéreos principalmente que frenen la, la evolución de ese fuego. A pesar de que el terreno allí es más complejo, el escenario hoy es más prometedor según las autoridades. También tenemos miedo. Después de una noche tensa cuando las llamas amenazaban con engullir este observatorio. Y la reactivación de un fuego durante la tarde ha impedido que los vecinos del Rosario puedan volver a sus casas. Pero se nos ha complicado la tarde porque se ha activado el, el incendio. Son 11 los municipios afectados y todavía hay más de mil personas reubicadas a la espera de regresar a la normalidad. Desde el sábado nos estamos aquí. Cuando salimos pensábamos no volver y estamos aquí. Imagínate impotente, nervioso, con incertidumbre. Ahora es el humo otro de los peligros y pone en riesgo la salud de vecinos y vecinas. Desde el gobierno recomiendan que usen mascarillas FFP2. Está en este momento el humo muy pegado al suelo, con lo cual la calidad del aire es muy mala. Y ya son cerca de 13.000 hectáreas las que han ardido. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break, aki rato mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia. Cliente aproba ta participa pa gana 15,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pu TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo pa conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek den Nos Mainta, danki pa ta hunto cu nos y manera nos a priminti y nos a conversa un tiki di dje den comienzo cu awe nos edicion ta full dedica na tiramento di sushi. Con anos ta bay haci esaki awe en adelante? Desde cu dump a cera, hopi hende ta tin pregunta, hopi hende kisas no a comprende na unda nan mester bay pa tira sushi. Pero tambe e meta tras di ciere di dump, kico tin su tras, pakico a cerele? Awor aki ku resientemente, pa ayer eksakto, a lansa un kampaña di limpi limpi, ke bakinan ta bai ta diferente barionan pa hasi asina e posibilidat pa abo tira e sushi, pero den un forma di siña kon pa sorteer sushi, pa despues ku e kampaña aki pasa tambe nos tur e ora sa mas mihó kon pa nos deal ku e sushinan ku nos tini. Anto p'esei awe nos ta habri nos edishon ku Minister Ursell Arends pa nos kombersá di e temanan aki i despues tambe den full e show akinan, e edishon spesial akinan di nos mainta, nos lo tin tur e protagonistanan ku lo bai konta nos kiko tur abo por hasi ku e sushi ei ku bo tin na bo kas i ki tipo di sushi unda ta bai na unda. Minister danki pa kompañá mi awe i desde ku bosonan a lansa e kampaña akinan mi ta kere ku Esaki lo bira e forma kon pa yuda pueblo entre otro siña pa tira nan sushi afó. Pero mi ke bai na e parti di komienso e siere di dump di Parkietenbos. Kiko tin tras di dje ku a sera esaki, minister? Ah, mi ta kere Xiomara ya kaba for di november binti 21. Ta ta early on ora mi a bira minister di naturalesa mi a bisa kaba ku nos lo bai traha pa sera e dump di Parkietenbos pasobra Den mi bista, i mi ta sigur den bista di hopi den nos komunidat, ta inakseptabel ku pa setenta aña largu e maneho di desperdisio a wòrdu hibá ku e desperdisio ta wòrdu kolektá, hibá na un landfill i di un ora pa otro ta wòrdu sendí na kandela i di e forma ei nos tabata deshasí di e desperdisio ku ta wòrdu hibá na e dump di Parkietenbos. I sin tene kuenta ku tur e konsekuensianan pa e e bida humano, pa e ser humano ku ta sufri di tur e konsekuensianan negativo ku ta bin ku esaki, pero tambe pa nos naturalesa tambe, tur e área einan a wòrdu afektá, tantu riba tera pero tambe esun den lamá. I mi ta kere e bida marino, naturalesa i mas ku tur kos e ser humano no por wòrdu mantení hostage, manera nan ta bisa na ingles mas. E ful e bario akinanan a sufri pa añasnan largo y den december binti 21 mi tabata di bishita na Kibrahacha unda un señora di 92 aña a presenta, nan tabata tin competencia les di pintamento, anto e opdracht cu nan a haya ta pa pinta un cuadra di kico nan wowo ta wak. Anto e señora Maduro Kelly, el a pinta un cuadra pasobra e ta biba net dilanti di Parkito Bos, anto el a pinta con kico su wowonan ta wak. Anto si mi no ta hera 70 aña pasa ora el a bay biba einanan, el a bisa nos con e area tabata ta, con su casa ta bay pisca, e meta ta cana bay buskele ora e ta bin cu boto. Anto e cuadra cu el a pinta, el a pinta den su wowonan con e ta awor ekinana y con e lo kier mira den futuro. Anto Mi ta kere eseinan tambe ta touch un hende den bo alma ku bo ta mira ku nos grandinan tambe meresé mihor i esei tabata partinan ku ta inspirá mi komo ser humano tambe pa traha i pa logra pa kumpli ku e meta pa sera e dump di Parkietenbos duna ful e bario un alivio i mi ta kere nos isla ta nos ekonomia ta drei rònt di turismo i turismo ta naturalesa. E prome cos cu e turistanan ta wak ora nan yega Aruba ta e dump di parkietenbos y e ultimo cos cu nan ta wak ora cu nan baha cu avion tambe. Y mi ta kere nos como isla cu e producto Aruba cu nos ta propaganda no por no por tin un dump asina kinana y desde cu a cera e dump na un di januari binti 22 ah sorry un di januari binti 23 cu e desperdicio a wordo redirigi pa diferente Kompanianan ku ta prosesá esaki pa nos por rekuperá for di desperdisio materia prima ku nos por usa lokalmente òf materia prima ku nos por eksportá. E ta dunando su resultado i mi ta kere ku mester traha mas pa konsientisá e komunidat ku nan tambe mester hasi e schakeling aki huntu ku nos, huntu ku e vishon di gobièrnu i mi ta kere e kampaña ku nos a lansa ayer, e kampaña nashonal ta bai bek loke nos a kuminsá hasi kaba desde ku nos a sera e dump di Parkietenbos. Dus e kampaña nashonal Limpi Limpi ta basá riba tres obhetivo. Uno ta e konformidat ku e APV, dus e compliance, kumplimentu ku Algemene Politieverordening. E di dos ta un ariba un Aruba limpi. I e di tres obhetividat ta pa kumpli pa eduká pueblo Kon pa separá desperdisio. I e último obhetivo ki nan ta kaminda ku nos ta kuminsá ku baki den bario. I e baki den bario nan ta kuminsá kaba for di luna di sèptèmber, bi-weekly, dus kada dos siman lo ta den bario. Nos ta kuminsá na San Nicolas i asina ki nan kubri Aruba. I di novèmber pa desèmber e lo ta tur djasabra den un bario. I di e forma aki nan nos ta bai stimulá komunidat Kon pa separá desperdisio a base di green waste, e-waste, esei ta tur tipo di elektrónikonan, bulky waste, construction waste dus. I nos ta spera ku e komunidat tambe por sali i i hasi uso di esaki pasobra ku e bakinan den bario no tin motibu pa tira sushi den naturalesa mas. I nos por bai bèk ayera mes durante e konferensia di prensa ku nos a anunsiá e kampaña aki, un miembro di prensa hasi mi pregunta ku si desde ku nos a sera dump Aruba a bira sushi. I mi mester bisa Xiomara ku na 2012 gobièrnu a organisá un komishon pa a bin ku un advis pa gobièrnu. E advis ku nan a produsí ta yama Sero Toleransia. Na 2005, ora gobièrnu a kuminsá kobra tipping fee pa tira sushi na dump di Parkietenbos, e tempu ei kaba sushinan a kuminsá wòrdu tirá den naturalesa rònt di nos isla. Dus el a, el a, el a, esei tabata e konsekuensia ora a kuminsá kobra. Na 2012, e, e mesun rapòrt di Sero Toleransia a identifiká un total di 61 lugá rònt di nos isla ku ta wòrdu usá komo dumpnan ilegal. I na 2019, Impact Blue Foundation a hasi un estudio sientífiko i komparando Aruba ku diferente otro islanan, entre otro Bonaire, Antigua i San Blas di Panama, Aruba tin 2.5 2.5 sushi per vierkante meter. Anto kompará ku tur e otro islanan huntu, Aruba tin mas hopi desperdisio ku nan tambe. Dus bo ta wak kaba ku e e maneho di desperdisio ku nos ta ta hiba i pa loke ta trata e kon nos ta anda ku desperdisio na Aruba, lamentablemente no tabata esun di mihor. I un di e metanan ku ami tin komo minister di naturalesa ta pa atraves di influensiá e balor i normanan di nos komo siudadano, nos lo bai adaptá nos mes i kambia e maneho di desperdisio di unu ku kisas nos no ta orguyoso di dje, pero pa un maneho di desperdisio ku ta responsabel i ku anos por esaki por kon bisa elevá e produkto di Aruba Aruba ku nos ta ofresé na nos bishitantenan tambe. E idea tras di esaki, Minister, ta pa nos siña lokual ku hopi pais hopi rato ta hasi kaba. Aruba actually ta un tiki lat den esaki di separashon di sushi, pasobra hopi pais a kambia hopi tempu pasá pa separá sushi, ta siña e siudadano kon pa hasi esaki, pero tambe pa eliminá e e e dumpnan ku ta ta eksistente. Pasobra idea tras di esaki tambe ta pa nos bai den krea e posibilidat di atrobe bo ta bai recycle, bo ta bai tin produktonan ku bo por bende komo pais, kada pais ta hasié na su manera. Kiko ta bai pasa ku dump? Tambe ta idea pa bin ku un tipo di kompania di recycle, ta idea pa kambia, konvertí dump òf awor a kita gewoon e herstelling, e e healing, mi ta bisa, di dump? No, mi ta kere, pa kuminsá mi mester bisa ku nos a partner op ku un instituto hulandes ku ta yama Witteveen en Bos. Nan a hasi full un scoping di e e e dump di Parkietenbos manera e ta awor akinan. E aña aki nos ta bai atende ku tres aspekto ku a wòrdu identifiká. Uno ta e asbestos ku tin riba e dump di Parkietenbos, e di dos ta e smolderling, dus nos a hasi un drone, un terminal mapping di full e sero i esei a identifiká unda tin kandela den e sero i esei nos ta bai deal kuné tambe. I na banda di lamá E e tin un steep stijl, dus ku e ta baha hopi serka di laman i esaki ta tres aspektonan ku nos lo bai atendé kuné e aña aki. I promé ku fin di e aña aki tambe nos lo run un RFP, dus Request for Proposal, pa asina ki nan esei ta e bidding process pa eskohé e kompania ku ta bai atendé ku e natural capping di Parkietenbos. Dus nos ta bai cap e E ta bai wòrdu kombertí dilanti, ta bai bira mondi bèk i full rònt di dje mangrove ta bai wòrdu plantá bèk konhuntamente ku FPNA i e parti seru patras esei lo wòrdu kombertí den un solar park. Dus e aña aki i binti 24 gobièrnu tin alrededor di 12 pa 15 miyon riba begroting pa atendé ku esaki, dus nos ta bai rekuperá e área akinan, na ingles nan ta bisa Kon bisa nan ta nan e e terminologia ku nan ta usa na ingles ta reclaiming e área akinanan i dun'el un otro propósito kual ta un propósito ku nos ta kere ta husto tambe pa ful e área i pa komplementá esaki tambe e área mes ta yama Parkietenbos i nos ta spera ku e no ta pasa di awe pa mañan pero den futuro ku nos por reintrodusí e prikichinan tambe den e área akinanan pasobra e prikichinan tambe na Aruba a disminuí Grandemente y den e aña akinan tambe conhuntamente cu FPNA lo haci introduccion di lora tambe bek den nos comunidad. Dus esey ta cosnan cu ta pasando pa loke ta trata naturalesa en general, pero cu un dump asina y nanan cu tabata cende candela y e huma ta ta afecta tur hende y afecta hasta e avionnan ora nan ta baha, esaki a pasa pa pasado y e dump manera nos a conoce e ultimo 70 añanan no lo bin mas. Dus nos lo bay reclaim e area Dun'el un otro propósito ku ta komplementá naturalesa pero tambe ta yuda nos traha energia sostenibel. Tabata ora. Minister pa kulminá e entrevista kinan, e kampaña ora lansá ayera, e idea ta ku esaki ta kuminsá sèptèmber te desèmber i tras di dje atrobe tur e partnersnan ku tini pa hasi esaki posibel. Ta spera ku esaki lo ta bai hiba un bon resultado ku Aruba probechá di esaki, pasobra awor aki no tin ningun kosto mará na dje, solamente ya si bo kier algonan adishonal manera bo a splika, pero e idea tras di esaki tambe ta pa nos tin un Aruba mas limpi. Sigur ku si. Mi ta kere kada un di e partnernan ku ta kontribuí, mi kier hasi e oportunidat aki pa gradisí nan tambe, pasobra nan tambe ta mira e importansia pa nos tin nos Aruba limpi limpi i nan tambe kier a kontribuí na esaki. Una bes ku nan a wòrdu aserká Tur a tabata placentero y tur a contribui den un forma positivo pa a lansa e campaña akinan tambe y mi ta mi ta kere cu awe a traves di e programa aki nan tambe por elabora na kico nan contribucion ta bay ta pero ta un total di nuebe partners cu a partner up cu gobierno di Aruba pa haci esaki posibel y e meta ta pa nos sa cu tur e datosnan cu nos tin cu e luna di september Te ku dizèmber ta kaminda ku Aruba, nos tur komo bon arubiano ta prepará pa fin di aña i esaki ta kaminda nos ta hasi kurá limpi, nos ta hasi kas limpi i mas hopi desperdisio ta wòrdu produsí. Pero e kampaña aki ta un kampaña temporal. Temporalmente gobièrnu lo finansiá e e e prosesamentu di e desperdisio i una bes ku aña habri ta bai tin área ta bai tin bakinan di sushi òf barinan di sushi den áreanan públiko ku esei tambe ta bai yuda kuminsá stimulá e komunidat pa separá glas, bleki, papel i food waste i poko poko e transishon lo tuma lugar i e ta bai bèk na nos balor i normanan. Nos ta kuminsá drenta e skolnan tambe pa konsientisá e hóbennan ku esaki ta e transishon ku ta tumando lugá. Dus den e siman i luna nos dilanti diferente otro aktividatnan i kampañanan lo wòrdu lansá pa asina kinan a stimulá komunidat i konsientisá komunidat ku E transicion bo no por keda atras. Nos tur mester jump on board pa asina kinan nos por garantisa cu nos Aruba ta un Aruba limpi, un Aruba cu nos tur por ta orguyoso di dje, cu e ta beneficioso pa nos como Arubiano, pero tambe pa cada un di e bishitantenan cu ta bishita nos isla. Y esey ta e meta y mi ta convenci cu den pasadonan ora Aruba tabata tin kisas cosnan, momentonan menos bunita y dificultad cu nos mester a deal cu nan. Pero komo pueblo nos ta uni huntu i logra esakinan i pa e maneho di desperdisio mi no ta deskartá ku e pueblo di Aruba sa ku nos tin ku kambia. Nos ta wak ku e e pueblo ta partí den tres grupo i e grupo mas grandi ta sa, ta konsiente ku e kambio aki mester tuma lugar i nan mes lo konsientisá e otro gruponan pa join on board tambe. Minister, hopi danki pa kompañá mi, hopi danki tambe pa asina aki awe nos a kombersá un tiki atrobe riba e parti di desperdicio na Aruba, e capacidad cu anos tini pa drecha ta den nos man. Pasobra e ta nos isla, e ta di nos e pida baranca akinan y atrobe, no ta nos so ta riba dje, riba e isla akinan, tur e bishitantenan cu ta bini, cu ta riba dje, tambe ke disfruta di un Aruba limpi. Y esaki ta un campaña cu nos tur por beneficia di dje y na e mes momento nos ta siña con e proceso nobo ta hinca den otro. Aki rato nos ta bek den edicion special awe Den un Aruba limpi limpi nos ke wak, nos ta bin ku mucho mas pa bo di informashon. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi bai di mi apoya e inspiracion artistico. Mi ta entusiasma pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kico ta bo proposito den bida? APFA ta crea awe balor pa mañan. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion special awe, caminda cu nos ta join e campaña akinan di un Aruba cu nos kier wak limpi limpi. Un Aruba cu ta di nos, cu nos por sinti nos mes orguyoso ora cu nos ta bay bishita diferente lugarnan, ora nos ta core rond cu famia, cu nos no ta haya berguensa di wak sushi tur caminda. Cu ora nos ta bay por ehempel traha of bo ta bay mainta tempran hiba muchanan scol bani caminda bo no ta wak sushi tira of diferente cosnan mi ta yama potoshi di hende tira tur caminda. Anto p'esey mes e campaña aki a team up cu nuebe partnersnan y awe nos ta conversando cu mayoria di e partnersnan. Pa asina aki siña abo tambe unda e sushedad cu bo tin na cas tin cu bay. No solamente durante full e temporada kinan di september pa december, pero tambe despues cu nos por siña cu separacion di sushi ta un hecho. Nos tin cu haciele, esaki ta unda cu nos Aruba mester bay. Señora Wolff, danki pa compaña mi mainta. Desde ayera cu a lansa e campaña aki di Limpi Limpi, mayoria di e pueblo kinan ta contento, pasobra ta bini un concientisacion, ta yuda hende pa sa unda cada sushi tin cu bay, na cua compania, unda nan tin cu bay pa procesa esaki, y despues tambe idea ta cu e ora ey nos tur a siña caba. Feliz mainta. Masha danki Xiomara. Feliz mainta tambe na tur esnan cu ta siguiendo nos. Si ta asina, berdad e meta di e campaña aki ta pa duna un estimulo na nos pueblo, nos comunidad pa pa kustumá ku e sistema nobo i responsabel pa deshasí di desperdisio. Den e kampaña aki nos ta enfokando riba e tipo di desperdisionan ku ku mas eigenlijk dor di e públiko general ta. ta aplikabel pa nan. Dus asina nos por menshoná por ehèmpel ku green waste òf sushi di Tipicamente di cura esey ta un tipo cu ya nos tur tin nos jardinnan of mayoria di nos dus e ta algo cu den practica ta encontra hopi. Tambe e bulky waste ta un tipo di desperdicio cu regularmente nos ta haya nos mes cu nos tin cu deshaci di nan ora cu No por usa nan mas of no por reusa nan mas. So esei tambe ta un otro paso ku si por reusa algo esei ta mihó ainda. I ya naturalmente tambe tin artefaktonan di metal of di e-waste. Si nos hasi un remodelashon na kas nos tin sierto sushinan di konstrukshon i e kampaña aki ta enfoká riba e tipo di desperdicionan ey. Dus esey ta hopi importante pa e comunidad por distingui entre e categorianan di desperdicio cu cu nos ta produci como comunidad y cada hogar individualmente. Exacto. Y cu desde cu den pasera ta tin confusion unda pa bay, ki pa bo tira na unda, kende tin cu tira kico. Dus tur esaki ta netamente pa nos siña bo Ku tur e partners aki nan ta brinda e servisionan di hopi rato kaba, pero den e kampaña aki ta bai siña nos un bes mas unda kada sushi tin ku bai. E idea tras esaki tambe ta pa yuda siudadano ku tambe kisas hopi bes ta bisa wak mi tin e sushi kinan pero mi no tin kende pa lantele pa busk'é pa mi. Durante e kampaña kinan ta bai otorgá òf duna e posibilidat di èkstra servisio. Sí, esei ta korekto. Den den edishonnan anterior ku ya nos yega di organisá Milieustraat kaba nos a konstatá esei, ku tin personanan ku ya nan ta produsí sushedat i responsabelmente nan kier deshasí di dje, foral hendenan mas grandi, pero nan no tin e forma kon pa transportá esaki. Mayoria biaha ta kosnan ku ta rekerí un pick-up. Dus pa esei nos a disidí ku nos lo hasi esaki asesibel pa ya primeramente e públiko en general, pero e ta grátis en todo kaso pa pa klientenan ku tin nan pagonan al dia i pa e públiko general esaki tin un kosto di sinkuenta florin. Esaki ta enserá eigenlijk un kantidat di sushi ku ta ekivalente na un un pick-up. Dus eigenlijk e ta bai per Normal, ride. pick-up normal. Sí, un pick-up standaard pa Pa un manera pa visualisá e kantidat di sushi. Nos tin un, nos a pone disponibel un liña di WhatsApp spesial pa hasi e petishonnan. Esaki ta 597 4268, unda ku por komuniká ku nos representante. I di einan bo ta hasi bo petishon, bo bo ta spesifiká Ki tipo di sushi e ta? Esei ta parti di konsientisashon pa identifiká si e ta green waste, si e ta grofvuil, si e ta e-waste òf si e ta kai bou kategoria di konstrukshon. Anto e ora ei tambe si bo por spesifiká e kantidat ku bo tini. Nos ta hasi e petishon, nos ta entregá un voucher tambe vooraf. Nos ta preferá pa e petishonnan aki bai di antemano, pa asina ei nos tambe por schedule e kantidat i hasi e pick-up service e djasabra e ora. Pero e ora esaki no ta solamente enserá e green waste e ora. E ta enserá tur e otro sushinan ku por pick up nan atrobe pa públiko sinkuenta, pa esnan ku ta kliente i ta pagadónan bon pagadó, esaki ta grátis. Pero den esaki ora no solamente ta e matanan manera nos ta menshoná, pero si bo tin otro por ehèmpel sushinan, esei tambe por òf no por? E ta posibel, si. E ta posibel. Pasobra tin hende por ta bisa, wak mi tin un sèt i sofá bieu. Korekto. Mi no tin modo. I mi no tin e sèn tampoko pa paga un hende pa hib'é. Si, si esei, mi ta duna ehèmpel, si esei por. Esei, si. Esei nos ta, p'esei nos ta puntra pa e deskripshon. Di e sushi. Pero, si, sigur nos a faktor esei aden, ku ya nos sa ku tin diferente tipo di desperdisio, dus. Si, nos ta hasi esei tambe. Si, pasobra por ehempel e campaña aki ta tremendo, pero manera bo menciona caba señora Wolff no ta tur hende tin e manera, no tin un pick-up y hopi bes ora bo bay busca un hende cu tin e pick-up e ta cobra bo por ta y bo no tin e cent tampoco. Anto esakinan bosonan ta e ora yuda den e campaña akinan pa haci e posibel cu e sushi ta bay su destinacion corecto. Corecto. Tambe ta bon pa tene na cuenta cu nos ta Ya nos ta mantené nos mes na e schedule di e campaña, anto bisa si bo ta biba den un districto, bo por haci e peticion pa e fecha cu bo bario ta na turno. Dus si bo por, por ehempel nos ta cuminsando na San Nicolas, e djasabra ey nos no lo tuma peticionnan por ehempel na Noord. Exacto. Pa E tin cu bay eficiencia gericht riba y e e districto cu bosonan ta den dje. Exactamente. Pero tin cu hacié tempran tambe manera señora Walfam indica no, pasobra esaki tambe ta bay cu coordinacion. No por yega e mesun dia bisa ey awo mi kier mi tin cona pa tira afo. Keme ideal ta pa yama e whatsapp akinana pa indica e sushi y pa asina aki di biaha bisa wak ami ta den e districto por ehempel San Nicolas e otro ta den Noord anto e ora bosonan ta regula esaki Ku debido atrobe programashon, si bo si programá e hendenan ku ta bai esaki, pa e tuma lugá. Sí, eksaktamente. Esei tambe, ya, tur dia nos ta tuma petishon di djaluna te te djaweps di ocho or te tres or di atardi i djabièrnè ta mitá dia, dus nos ta tuma petishonnan di ocho or di mainta te diesdos or di mèrdia. Einan si nos ta stop pa nos cuminsa schedule e e peticionnan. Importante den esaki, pa locual cu ta hendenan cu ta bisa mi tin por ehempel tres, esaki ta encera tres pick-up, tin cu bin bay pa hiba nan. E ta encera. Pasobra nan ta calcule, ta bay wak pafo, so esaki ta mane un baki, esey ta otro baki, pasobra tur no por worde carga den un solo shot. Esey e ora tambe lo tin costo adicional? Sí, per pick-up e ora e ta 50 florin. Anto pa clientenan cu nan cuentanan ta al caso of al dia, esey e ora e por bay te dos. Te dos biaha nan por haña for free. Sí. Ultimo pregunta esaki pasobra mi ta imagina cu hende tin den momentonan aki hopi mas pregunta, pero por cuminsa di awe caba, awoki caba yama e whatsapp pa asina aki por haci uso di boso servicio, dus pa pidi bosonan pa pasa piki e sushi no? Sigur cu si, sigur cu si. E number aki ya ta disponibel caba y si por cuminsa haci e peticionnan, nos lo aprecia esey, paso e ora ey ya nos tin mas tempo pa coordina y atrobe teniendo na cuenta si cu nos ta bay segun e schedule. Dus e ora no ta asina cu e prome djasabra caba ya nos ta busca e sushi cu ta den un otro bario. E ta bay volgens e schedule di e bario. Volgens e schedule, si. Y tambe consistente na e tipo di desperdicionan cu e campaña aki ta permiti. Exactamente. Mi ta hopi contento cu boso tambe a join esaki y cu boso a duna e servicio ey tambe pasobra esaki ta haci el mas atractivo ainda pa hende bisa, aha. Awo ta basta. Tur e sushinan ke ku mi tin wardá òf ku mi tata tira den mondi ku no mag, awo si mi ta bai hasi uso di e fasilidatnan aki, e proseso gratis gobièrnu ta pag'é di sèptèmber te ku desèmber, ban tene nos Aruba mas limpi shonnan. I atrobe algu hopi importante no, esaki ta e temporada ku mas awa lo kai di awoki te pa desèmber. Ke men bo sa kaba ku den kurá si tin konan pará, sushedat pará, òf si bo ta tira el den mondi banda di bo kas mes, Sa ke sangura ei ku ta portador di tres virus ta bin bo kas. Pasobra ta kilometernan leu e sangura aki ta biaha bini i ta hasi bo famia malu. Ke men, awo ya no tin excuse mas pa bisa mi ta bai tira sushi den mondi òf mi ta laga mi kas ku yen di potoshi den kura, pasobra ta bo mes bo ta hasiendo malu òf koriendo e riesgo pa hasi bo mes malu tambe. Atrobe nos ta pidi tur tur hende pa hasi uso di e oportunidat aki. Ya no falta mucho mas, ya otro siman bo wak bon E luna ta bolter, e campaña ta start sali y nos ta haci peticion na abo sorteer cuminsa pone tur sushi pa asina aki por wordo hiba. Y yama tempran, pa e ora abo ta bisa bo sa mi sa cu tal luna of mihor dicho november boso ta den tal distrito, december bo ta haci ora reserva, si bo no tin, si bo no tin pick up bo ta pag'e of bo ta un bon cliente nan ta bini maximo dos biaha bo por haya pick up again. Hopi hopi danki pa asina aki ta parti di un kampaña di Limpi Limpi. Masha danki tambe y naturalmente nos ta contento cu di forma parti di e campaña hunto cu tur partners cu a haci nan mes disponibel pa nos por haci di e campaña aki un exito rotundo. Sigur cu si mi ta kere cu esaki tabata na su lugar. Tabata ora shona. Pero aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pabo pa asina nos sigui den edicion special akinan Limpi limpi e bakinan den kada distrikto, den kada bario pa yuda pa asina abo tambe por hasi deshasi di tur e sushedat, di tur e potoshinan ku bo tini den bo kurá òf rònt di bo kurá tambe. Awor ta e ora shonnan. Ban probechá pa hasi nos isla mas limpi. Nos ta bai pa Mentalidat Efektivo, aki rato nos ta bèk. Mentalidat Efektivo ta un presentashon di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin cu nos den studio un biaha mas Stichting Wit Gele Kruis y nos tin cu nos señora Suyen Henry kende ta e ESO verpleegkundige di San Nicolas. Bon bini señora Henry den nos programa. Masha danki Paloma y bon dia. Danki pa invita nos pa e participa den bo programa. Welkom. Awor splica nos un tiki kico SO ta para pele. SO eigenlijk ta e afkorting di stevig ouderschap of crioyamente bisa mayor solido. Ok. Awor ma comprende cu bo ta duna cierto servicionan na e comunidad di Aruba. Conta nos un tiki di esaki. Eigenlijk locual nos ta haci ta nos ta ofrece mayornan ayudo di ayudo cu nan ouderschap. Nos ta duna nan guia y sosten tambe den e prome dos aña di edad di bida di nan yu. Y pa un mayor yega na remarke pa e servicionan akinan, con bos ta haci esaki? Pa e yega na remarke, prome cu esey nan tin cu yena un cuestionario via un encuesta. Nan ta haña cierto preguntanan, anto a base di esey nan ta haña un un cijfer di dje. Anto si nan haña tres punto ya caba nan ta clasifica pa e ayudo. E ayudo kinanan ta algo gratuito, e ta gratis of tin un costo mara na dje? E no ta e no tin ningun costo, e ta algo gratuito. E programa aki eigenlijk ta un programa cu a cuminsa fe aña 2011 y awoki nos a breide uit na departamento di San Nicolas. Y pa mi sa unda e mayor ta ricibi e servicio precies? Nos ta bishit'ele na cas, nos ta haci un cita pa bay su cas, anto nos ta purba haci minimo seis bishitanan na cas. Ok, tremendo. Awor aki nan ora cu nos ta papia di e bishita, no? Cuanto cuanto cliente boso tin eigenlijk actualmente ricibiendo e servicio akinan? Mi mes a cuminsa na aña binti 21 na september, anto awoki mi tin casi doshen cliente cu ta ricibi e ayudo. E sosten kinanan. Awor, ora cu nos papia di e sosten, kico ta e horario di e bosonan of kico ta e horario di servicio cu boso ofrece mayornan? E horario ta varia. Mi ta cuminsa por ta di ocho or te cu cinco or tin biaha. Tin biaha mester tene cuenta cu e horario di trabou di mayornan, anto e mayornan por pidi bo por ta pa bin despues di cinco or, cinco or y media, seis or pa ora nan yega cas. Of tin biaha den weekend tambe nos por haci excepcion pa bay bishita nan. Ok, tremendo. Awor esaki ta pasa via un afspraak, boso ta tuma contacto cu nan? Correcto. Si. Awor, ora cu nos ta papia di esaki, no? Unda di Aruba bos ta bezig ta dunando e servicio aki? Actualmente nos ta ofrece e servicio aki na San Nicolas, nos ta ofrece na e na Dakota, Oranjestad. Nos kier cuminsa den futuro ofrece e servicio aki si na Santa Cruz, anto e bario di Noord tambe. Ok, tremendo. Idea ta cu bos ta amplia e servicio aki na. Di keda tremendo pa e komunidat komprondé ku Wit Gele Kruis ta bezig ta trahando riba e bienestar di Aruba. for di un edat hopi yong y esey ta algo di aplaudi. Awor, señora Henry lo tin algo cu lo kier agrega na esaki of bisa nos televidente awe mainta? Mi lo kier pidi e mayornan ora nan haya e encuesta, aunke por ta nan no mester di e ayudo, nos ta pidi tog si nan por yena e encuesta pa e ayudo keda vigente pa esunnan cu tin mester di e ayudo aki. Tremendo. Wel señora Hendy, mi duna bo danki pa tei awe den nos programa. E televidente tambe duna bo danki pa sintonisa nos. Anto invita bo pa sigui nos otro siman akinan mes na Tele Aruba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Y continuando cu mas den nos edicion special awe dedica na e campaña pero tambe na e cambio di mentalidad di nos hendenan, e cambio cu tini cu mester drenta na vigor hopi rato pasa actually, no awor aki cu e campaña, pero di desde ora cu dump a cera nos mester a cuminsa pensa cu nos mester cambia e forma con nos ta deal cu e suciedad cu nos tin na cas, no e sushi domestico so, pero sushi den nos cura, con anos ta cambia nos pensamento y pensa un tiki mas leu di locual cu nos ta wak. Pasobra no solamente sociedad den nos cura ta un problema y e ta kisas trece malesa, bestianan, pero imagina bo con esaki ta impacta e bishitante. Anto p'esey ta importante ora sa bisa cu un Aruba limpi ta un Aruba dushi, pasobra e bishitante tambe ta wak. Y si nos bay compara e bishitante di binti, trinta aña pasa, Esakinan ta ta bishitantenan ku no ta ta tuma muchu òf ta wòri muchu ku e parti di medio ambiente. Pero kos a bòlta shunan ku mayoria di bishitantenan ku awendia ta yega nos isla, e promé kos nan ta buska pa wak ta kiko e isla ta hasi na fabor di medio ambiente. I no por ta asina ku nos ta nombrá den tòp dies òf tòp sinku na mundu di e bichnan mas bunita i tambe nos bisa di e bida marino mas bunita ku nos tini, I nos tabata tin un kontaminashon severo, grave, ku tabata tuma lugá na Parkietenbos. Ta p'esei tambe awe ta importante pa skucha di esnan ku ta haya e kehonan promé ku ta wak e krítikanan di nos bishitante i ta asta laga tras konsehonan pa Aruba kambia. Ta p'esei e parti di sortamentu, bo tin ku sorter e sushi aworakí, ta tumando lugá i mester sigui. Kambio semper ta bin, bo sa, ku su, mi ta bisa, e parti difísil di dje, pero no imposibel. Danki pa akompañá mi, pasobra di parti Toeristen Bureau boso tambe ta team ku tur esnan ku ta hasiendo e posibilidat akinan awe ku nos ta bai haya un Aruba mas limpi. Sí, bon dia, bon dia. Danki pa e oportunidat ku nos ta awe akinan tambe komo Aruba Tourism Authority. Pa nos di nos banda tambe nos duna un granito di nos pa nos forma parti di e campaña kinanan pasobra di un manera of otro ata semper a contribui na e limpieza di nos pais pa e ora nos por sigui duna e bishitantenan tambe un bunita Aruba manera cu nos ta promove e fonan. Con e impacto aki tabata ta si bo bay bek prome cu a cera dump? Kico boso nan ta constata di bishitante? Kico ta locual nan ta wak y kisas e kehonan cu nan ta dien en? Bon, nos tin cu menciona cu mirando manera cu Xiomara a bisa, bo ta haña kehonan cu Aruba ta mustrando di ta un tiki mas sushi. Nos tin cu bisa cu no desde awor pero di hopi tempo caba ata a pone diferente barinan den partinan, bo bisa, strategico caminda cu bo tin mas tanto e bishitantenan, dus banda di e playanan. Nos tin cu bisa cu enan sigur tin e barinan di sushi cu ta yuda esaki. Loke ku nos ta premira si òf mira ta ku e konsientisashon na nos lokalnan pero tambe na e bishitantenan ta importante ke men poniendo un barí so no ta hasi e e full e komo ta bisa e kampaña pero bo tin ku konsientisá nan tambe. Dus pa esaki nos tin ku bisa ku ata tambe a kontribuí na diferente otro bakinan ku tin separashon di sushi ke men bijvoorbeeld e por separá plastic ku aluminium i otro tipo di sushinan i tin un fundashon kaminda ku ta rekohé esaki pasobra nan tambe ta esunnan ku ta rekohé e plastic i asina nan ta hasi nan uso kuné komo resiklahe. I nan ta hiba e resto di sushi na e otro instansianan pa nan tambe por kuminsá deshasí di esaki. Ke men diferente proyektonan òf diferente inisiativanan ata a tuma pa algun aña kaba pa e ora aportá tambe na e kambio òf na e limpiesa di nos pais. I awor aki e ta bai ta full kompleto pasobra ántes manera bo a menshoná tabata di boso banda i foral e áreanan turístiko mi ta imaginá. Pero awor aki e mester ta un kambio di mentalidat di nos tur pa e separashon di sushi pa nos no tira òf krea dumpnan ilegal. Pasobra ta nèt un e hendenan ki ta bai krea dump ilegal lamentablemente te nan e bishitante ta yega i e ta mahos bista. Sí, i ta p'esei tambe nos ta bin ku un kampaña di konsientisashon pa nos uni nos mes na e kampaña akinanan ku nan a lansa ayera, ku ministernan a lansa ayera. Nos komo di ata tambe ta uni nos mes na e kampaña akinanan pa nos por konsientisá nos lokalnan, mirando ku nos tin e ròl no solamente di promové Aruba e fonan, pero tambe nos a tuma e ròl un parti pa nos por konsientisá nos lokalnan di lokual ku nos tin. Nos nos produkto ta nos isla, kende nos tin ku zòrg di mantené nos isla tambe na e nivel kaminda ku nos ta promové pa e bishitantenan e fonan. Lokual ku nos ta promové tambe ta lokual ku nos ta deseá pa e bishitante por topa kuné na momento ku e bin na nos isla. Pero tambe nos ta para p'e ku nos lokalnan tambe por disfrutá di nos isla meskos ku nos ta hasi pa nos bishitantenan. Dus p'esaki tambe desde òktober ata ta bai lansa un awareness campaign, dus un kampaña di konsientisashon kaminda ku nos ta bai dirigí nos mes na e komunidat i tambe na e hóbennan. Esaki nos ta bai hasi atraves di diferente kampañanan pa asina trenta nan, stimulá nan, enkurashá nan di e importansia di e separashon tambe di sushi. I esaki ta importante pasobra e kalidat di turista ku nos ta haya awendia no ta esunnan di ántes. Anan ta ègt wak kiko nos pais, nos isla ta hasi na fabor di medio ambiente. Ku si nos no ta hasiendo e lokual ku nan kier mira, esaki ta un, mi ta bisa, impreshon negativo. Korektamente. Dus laga nos kuminsá e ora tambe serka e hóbennan, kaminda ku na momento ku bo eduká, bo konsientisá nos hóbennan, nos lokalnan, esei tambe ta mustra bèk na atrobe si nos papia over di Aruba Certification Program ku nos ta bai trese nan tambe on board, kaminda ku nan ta bai duna mas informashon i na nos kursistanan pa kiko ta eigentlik parti di nos kordialidat komo arubiano. I den e banda akinan, den e parti di bosonan, pasobra bosonan ta hasi un tremendo trabou, no dje awor aki hopi rato kaba pa promove Aruba su beachnan, pa promove nos hendenan, ke men no por ta, i p'esei mi ta bisa, no por ta ku bosonan ta traha asina duru pa logra un imagen di Aruba asina bunita i di otro banda e sushedat ta daña esaki. Ke men ta na su lugá awe ku un kampaña asina ki ta bini pa yuda bosonan yega e Ami ta bisa lokual ku ta e propaganda ku bo sa hasi e fona ku e ta real pa e bishitante na su lugá. Sí, ta p'esei tambe nos ta uni nos mes i nos ta gradisí tambe ku nos por ta parti di e kampaña kinanan kaminda ku nos por sigui engrandesé nos isla i sigui mantené nos isla limpi i bunita manera ku nos ta promové. Ki e e ta bisa atrobe pasobra bosonan ta haya pa wak i boso tin sifra di esaki. Kiko e bishitantenan tawata bisa antes ora nan ta wak e huma ei? Ami ta ta mortifiká mi wak ora dòm ta na kandela pasobra e tuma hos bista. Kiko nan ta ta bisa antes i kompará ku awo? Bon, mi tin ku menshoná ku loke ku nan sa bisa hopi bia ta manera ku Xiomara segun mi mes a menshoná ku bo tin haña e problema kaminda ku nan ta bin den avion i a kaba nan ta mira algo Desde leu i nan no ta komprendé kiko e ta eigenlik. Dus loke ku bo no ta promové i nan ta mira bad publicity no ta algu ku nos ta para p'e. Dus awor aki nan nan ta mira hopi sushedat riba kaminda. Ke men esei ta un bo bisa un diferensia eigenlik di lokual ku nan ta mira awor ku promé. Dus e promé paso a wòrdu tumá kaminda ku nan a sera e e dump òf bo bisa e grandi, pero awor aki nan nos tin ku bai konsentrá e ora riba nos produkto mes òf nos isla mes pa nos por informá nan tambe despues kiko lokual ku nos ta hasiendo pa mantené nos isla limpi. Pero awor aki si e bo ta wak e reviewsnan ta kambia desde ku bo ta wak di di haltu kaba ku no tin kimamentu mas bo no ta wak e stapel tambe so awor aki e restaurashon di dump ta bini luga pero esaki ya bo sta wak un bon ta bisa señal of un bon review di parti di esnan ku ta yegando Aruba? Nos tambe tin ku menshoná ku nos tin hopi bo bisa turistanan ku ta bini nobo, dus esakinan tambe ta kere mas tantu e repeatersnan ku nos lo tin ku bai wak, pero mi lo tin ku bin bèk esei pa mi kontestá Xiomara den e pregunta spesífiko akinan. E impakto di un Aruba mas limpi ta mas mihó pa nos? Den tur Siguramente ku sentido si. di palabra? Siguramente ku si, no solamente pa nos bishitantenan, pero nos ta bisa i awor ki nan ata ta para p'e tambe kaminda ku e isla ku nos ta biba, un isla dushi, Tambe ta bira un isla bunita i dushi pa bishitá. Ke men no solamente pa e bishitante pero tambe pa nos bida akinan mes na Aruba. No solamente riba tera nos ta tin e parti sushedat, pero nos sa ku at the end tur sushi ta kaba den lamá. Esaki tambe lo ta ta tin un impakto negativo riba nos bida marino, paso kier of no e impakto ku parkitanbos a hasi, kontaminashon den aire, riba tera i den lamá, ku investigashonnan ta bai sali awor, e tin su impakto riba naturalesa, e tin su impakto riba flora i fauna, riba bida marino. I esaki tambe pasobra si riba tera nos ta wak sushedat, guess what? Den awa ta the same thing. Esei tambe bos ta haya ku hendenan ta, kiko e turista ta wak ora ku nan ta bai por ehèmpel pa e parti bida marino? Bon, nos tin ku bisa si ku bijvoorbeeld Eagle Beach ta bastante limpi, esei tambe Komo parti di TPF, ata tambe ta forma parti di un limpiesa kaminda ku nos ta mantené e beach di e área akinan na limpi, manera nos ku nos ta bisa ku mashinnan grandi kaminda ku nan ta pasa hasi e rekoho di sushedat kinan, pero nos tin ku bai konsentrá nos mes riba e ábito di nos lokalnan kaminda ku nos ta bisa oke e sushi t'ei Ata ta hasi di su parti tambe, TPF ta hasi di su parti huntu ku un e parti ku nos ta hasi e beachnan limpi, pero nos tin ku konsientisá nos lokalnan di no laga e sushinan na e beachnan, pasobra esaki tambe ta bira un hazard, manera nan ta bisa, pa e bai den lamá, kòrda bon ku e turtuganan no sa e diferensia di un plastic òf di lokual ku e tin pa kome. Dus Nos laga nos konsentrá e ora riba e parti di konsientisashon pa nos por kambia nos ábito i reenforsá esei eigentlik. Di un ábito malu semper nos por krea un ábito nobo i tambe bon pa e ora ku nos zòrg ku nos yega na e parti di marítimo ku nos ta protehá esaki i konservá lokual ku nos tin. Si mi mag haci otro pregunta cu ta relaciona pasobra parti maritimo tambe tambe ta bo sa importante pasobra awor ki nos ta haciendo un clean up riba tera pero e parti cu bo a menciona cu mi sa tambe cu tin diferente campañanan durante di aña pa hopi aña caba cu ta concentra riba e beach clean up riba tera pero tambe nan ta bay snorkel anto recoge sushi den lama. Ta tin areanan cu bosonan ta ta kisas ta wak anto cu turistanan ta keha cu lo ta ta mas sushi ora di snorkel? Of tin areanan cu bosonan ta bisa esakinan nos tin cu tin cuidou? Pasobra hopi bes e impacto tambe atrobe di bishitante loke ta laga atras riba e beach atrobe ta end up den e lama. Ken bosonan ta ta wak y ta ta monitorea e sushedadnan den e parti di di lama? Bon, nos tin cu bisa cu tin diferente area na nos costanan, kimen nos tin dos diferente costa caminda nos tin e parti di Lamannan Bunita cu e Santo Blanco cu e beachnan y na e otro banda nos tin e costa norte caminda cu bo tin mas tanto cu e sociedadnan ta yega cerca. Dus enanan si nos tin cu bisa cu tin hopi trabao pa haci e parti enanan caminda cu e sushinan ta bin for di lama nan ta drenta paden na nos costa, enan sigur sigur nos tin cu haci un Limpiesa mas riguroso pero tambe tin diferente fundacionnan of iniciativanan cu ta tuma lugar pa no solamente, manera Xiomara a menciona, no solamente a haci clean up riba lama of na costa, pero tambe den e lama. Laga nos papia, nos bisa tambe cu e concientisacion ta hopi importante pa nos crea e awareness campaign, no solamente akinanan pero tambe cu nos ta bisa nos ta hib'e efonan. I no esei so, ku esnan ku ta hasi uso diariamente di e sunset sailing, nos tini tambe fiestanan riba botonan. Nos tin ku konsientisá ku kada kos ku bo hiba riba e boto ei mester bin bèk tera pa wòrdu tirá den barí i no den lamá. I no ta presisamente mi ta kere ta e crew ta hasié, pero e bishitantenan bo tin ku Mustra nan ku ey bo no por hasi esey. Pasobra si nos mes laga nan hasi, nan bisa, ah no, si e lokalnan ta hasi eto, nan no tin amor pa nan mesun tera. Ke nan ta siña di nos. Anto eynan tambe konsientisashon, papiando di konsientisashon, di esnan ku ta gana nan pan di kada dia. Pa medio di nos naturalesa, nos lamá bunita ku nos tin, nos tin ku bai einan tambe hasi un otro kampaña. Pasobra nos no por laga e sushedatnan aki den lamá. Sí. I esaki tambe nos ta hasié via di e Aruba Certification Program, kaminda ku diferente, bo bisa personanan ku ta traha den sektor ta volg e programa kinanan i akinan tambe nan ta wòrdu, bo bisa, ya, siña òf nan ta risibí workshopnan di diferente temanan ku ta kai bou di e manera nos ta yama e sheitu, ku esaki tambe ta pone ku na momento ku ta papia ku un bishitante tambe nos por i menshoná tambe hey nos tin aktualmente un kampaña pa mantené nos isla limpi pa por tambe informá nan di lokual ku Aruba ta bezig kuné pa nos isla por keda limpi. Klaro ku si. Hopi danki pa kompañá mi, agradesido i bosonan ta tremendo partners pasobra nos ta dependé di nos turismo. Anos a 100% nos ta dependé di nos bishitantenan shona. I nan no ta bin presisamente pa wak nos sushedat, nan no ta bin presisamente pa wak kon nos ta susha nos mesun kas. Nan ta bini pa disfrutá di un Aruba bunita, úniko den su estilo, pero tambe di kon bunita anos ta protehá i nos ta kuida nos propio kas, nos kas ta Aruba. Nos tin ku kuid'é i mantené limpi shon. Hopi hopi danki di parti bosonan tambe pa e aliansa mi ta yam'el na mei di tur e otro kompanianan i departamentonan tambe ku nos tur ta uni pa hasi nos Aruba mas limpi. Danki. Pa ora ki e bon konseho aki rato nos tin muchu mas di partnersnan tambe ku a uni na e kampaña Limpi Limpi Akinan. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos a kontinuá den nos edishon spesial awe dediká na e kampaña Limpi Limpi pa nos mantené i nos yuda ku nos hendenan ta siña e separashon di sushi ku nos ta tira na no tira sushi mas den mondi òf unda ku ta shona. Esei no ta mahos bista so, bo ta krea Bestia, bo ta krea, vooral no e bestianan deseá, no bestianan indeseá, malesanan na kantidat i mal imágen pa Aruba, sho no. Hasi uso ora ki di e kampaña ku ta na kaminda JP, pasobra dice ki sèptèmber ta drenta, ku abo tambe por separá sushi, wak den ki barionan ta bai ta ke bakinan di sushi i bo por get red di tur e sushinan por nada, di awor ki sèptèmber te desèmber. Pero e idea tras esaki ta ku nos ta siña separá e sushinan. I ku kada kompania na Aruba tin su job tambe pa tuma bo sushi segun atrobe lokual ku ta e, mi ta bisa atrobe, eksigensianan di kada kompania. Huntu ku nos nos tin Edward, kual ta kompañá nos di Ecotech, pasobra Ecotech tambe su ròl den tur esaki, Edward, di ora ku dump a sera, bosonan ta tin un ròl hopi importante tambe den tiramentu di sushi. Bon ta, bon dia. Korekto. Nos tin Ecotech i Ecotech Free Zone. Ecotech Free Zone su ròl mas tantu ta ta pa risibí i separá mas posibel di e sushi pa asina resiklá mas ku por. Pasobra mas bo resiklá ta klaro mas mihó, mas sostenibel. Esei mi kier a bai, promé ku bo sigui eto, e parti di resiklahe ku hopi hende kisas no ta komprendé. Kiko tur bosonan ta resiklá na Ecotech? Awor ki nos ta resiklando hero, aluminium, papelnan di ofisina, karton i tambe green waste ku palet. Ki boso ta hasi ku nan? E mayoria di nan ta wòrdu eksportá, dus ta wòrdu resiklá pa wòrdu usá den un otro prima material. I esei ta mayoria di e resiklahenan ku ta wòrdu eksportá, pasobra nan tin e fábrikanan pa usa e materialnan bèk. Promé ku e kampaña aki nan ya bosonan ta ta tuma diferente sushinan, manera bo a menshoná. Awe ainda, as we speak, Edward, kiko tur ami por hiba na Ecotech? Komo por ehèmpel parti di sushi. Mi ta bisa awe mi tin un pikòp yen, kiko mi tin ku hasi? Ewel, bo por hiba green waste, si bo trese apart, un biaha pa siman pa un residensia ta por nada. Nos ta abri djaluna pa djabièrnè shetor pa kuator. I tambe si bo trese bulky waste, esei ta pa korchon, matras, e por ta lèsenar, stul, meubel, eseinan tambe bo por trese mesun orario. Eseinan tin un kosto adishonal. I tambe si bo tin papel òf karton, papelnan di ofisina, tambe bo por trese, eseinan ta gratis. Papel i karton ta gratis. Ok. E ta bai pa e kantidat di sushi ku bo trese, por ehèmpel, vooral e bòlki ku bo a kaba di menshoná, e ora bo ta paga un fee. Korekto. Pero e fee ki no ta nada ku ta, pasobra esei hopi bia bes òf no te ainda, e ta un problema pa bo hende. Korekto. Pero ta kuantu mi tin bai paga? E ta dependé di e kantidat? Sí, nos ta kobra un tiki ménos ku binti sènt pa kilo pa bulky waste. E green waste, manera mi a bisa, un bia pa sima un pikòp bou di sinkoshen kilo ta por nada, si e ta residenshal. Si bo bin dos biaha, e ora di dos biaha nos ta kobra un tiki ménos ku diestres sènt pa kilo. Ok. Pero awor nos ta bai na e kampaña ku ta start sali sèptèmber ku bosonan tambe ta pastors den esaki. Hopi great mes ku bosonan ta forma parti i atrobe nos ta bai pa e bulky waste. Korekto. E Ecotech ta bai ta enkargá di e bensnan di bulky waste, dus manera mi a splika e mester ta bulky waste so. E ora bo tir'é den e baki, dus korchon, matras, meubels, tur e tipo di materialnan ei. I ora bo yega bo ta tir'é den e bensnan i anos tin ku pik nan op. E ta kompletamente gratis, dus please hasi uso di djele. E ta bo tin awoki te fin di desèmber. E manera nan menshoná ta kada bario ta haya un wikènt. I tambe adishonalmente di esaki nos Ecotech Free Zone ta bai habri e promé djasabra di kada luna un orario èkstra di ocho or te djedos or di mèrdia ku hende por trese nan sushinan. Esaki ta promé ku e kampaña òf pareu ku e kampaña ta start? E ta pareu ku e kampaña. Dus e kampaña ta start dos di sèptèmber, anos tambe ta E sorry, e kampaña ta start sèptèmber, anos tambe ta start dos di sèptèmber. E promé djasabra di kada luna nos ta bai ta habrí pa hendenan por bini. Unda tin ku bai e ora, Edward? E esunnan di nos ta stret Barcadera, dus semper einan nos tin ku bai. Einan Ecotech Free Zone ta situá na Barcadera. Dus di djasabra ocho or di mainta te djados or, tur hende mag di ta wèlkòm tambe di I durante di e kampaña bosonan tambe ta bai tei pa asina aki por hasi uso di e bakinan den bario pa tira e sushedat. Kual e ora si e ta totalmente gratis. Korekto. Si bo hib'é na e kampaña Baki den Bario, esei ta kompletamente gratis. Bo hiba hiba bo green waste, bulky waste, e-waste, construction waste tur ta gratis. Pero si bo tres'el e ocho pa 12 e djasabra einan serka nos, einan depende ki bo trese tin e kostonan manera mi a menshoná awor. Hendenan ta hasiendo uso di boso servisio, bo ta sinti desde ku dump a sera mas hopi e ta mengua òf ainda falta mas riba e tema aki na boso? Kisas nan no sa kiko tur ta e sushi ku nan por trese ka boso na Edward. E bo ta wak e desde dump a sera e merkado a kambia basta, pero mi ta kere kasi sigur mester un tiki mas splikashon i uitleg kiko presis por kiko presis no por. I paso awoki kada material tin su prijs. Dus si nan yabra libremente nan ta wordo splika, ey e material ki tin sierto prijs, si bo bui un baki meskla e ta sali bo hopi mas karo si bo pidi un baki, ey mi kier green waste so. Mi kier construction waste so, mi kier bulky waste so, dus cada un apart ta sali bo hopi mas economico. Ke men esakinan ta locual cu bosonan ta ofrece. Correcto. Y e parti cu mi haya interesante cu mi a puntra di dje kico tur boso ta recicla y unda tur esaki ta bay, esaki bosonan ta haciendo e ya for di ora dump a cera prome caba? No, esaki nos ta haciendo di casi casi seis aña caba nos ta bezig ta reciclando, no na claro e gran escala mane awo, Pero di e tempo ei caba nos ta bezig ta reciclando tiki tiki y awoki poco poco nos ta ampliando tambe e portfolio di kico tur por recicla. Y cu bosonan e ora na su tempo bosonan ta exporta esaki tambe. Correcto. Esaki nos tin mercado p'e no, mirando e cantidad di sushi, obviamente cu nos a caba di comprende tambe for e minister cu nos den Caribe ta un di e islanan cu tin asina hopi sushi mas cu otronan. Ke men e tin e ta krea posibilidatnan nobo manera bosonan di Ecotech ta hasiele di un business nobo ku nos por eksportá kual hopi pais a hasiele Edward di hopi tempu kaba nan ta bin ta hasié. Anos ta manera yòn den esaki, Aruba ta yòn pero hopi paisnan ta saka benefisio di e sushinan ora di tira esakinan afó lokual nos hendenan tambe por hasi awendia. Hasi uso di esaki. Tin sierto materialnan ku bo ta bisa ku ainda bo ta wak ku ta hopi ku hende ta trese. Por ehèmpel, bo a menshoná algu hopi importante, mi ta kere esei tambe, mi ta wak e banda di barinan awendia para, ounke nan sa ku sa di mar no ta bai ku nan. Por ehèmpel, wasmashin, e stof. Tin ainda nan ta bin por ehèmpel serka bosonan ku hopi di esakinan òf no? Sí, bo ta wak vários ta trese stof, frishider. Kua ta e materialnan ku mas bo ta wak ku nan ta bin trese pa resiklá? Òf e ta varia? E ta varia basta, e ta varia basta. Tambe e temporada, pasobra ban bisa desèmber bo ta wak direpente hopi mas mata ta wòrdu tresí òf òf stofnan bieu, tur hende ta kambia kos pa aña nobo. Pero tambe e temporada di Aruba, kada un bo ta wak ougùstùs ta un tiki mas rùstig. Dus nos ta move ongeveer e mesun kos ku e seizoennan di turismo. Pero tin su pieknan y tin materialnan, hopi wasmachine bijvoorbeeld, bo ta wak nan ta trece y hopi green waste, esey tambe ta algo cu ta bin constant. Cual ta. Esey ta mata, foyi. Pero esey ta gratis e ca boso nan, right? Correcto, correcto. Anto di esakinan tambe boso saca e productonan recicla? Esey nos por recicl'e, pero ta depende di e demanda, nos ta crea mulch, anto e mulchnan hopi cunucu sa usa. Y tambe cierto scolnan Oh, dus ta bo ta usa. rebende nan no solamente pa exporta, pero ta usa nan localmente Aha, ahora tambe mulch anto? ta wordo usa localmente. Esey ta, nos ta yena un baki di binti yarda, e ta completamente gratis, si bo pidi e servicio ey. No, mi ta sa di esey. Anto obra Mi ta e. imagina cu hopi hende ora ki no ta sa di esey Sí. tampoco. Unico cu bo tin cu paga ta e transporte pa hiba e baki bin bek, anto obra pero e material mes ta por nada y bo ta haya binti yarda di mulch. Wow. Awo, kiko mas e ora nos por kumpra seka bosonan ku ta bini for di recycling of esei ta e úniko No, esei ta e úniko aktualmente. Ku bosonan ta bende. Pasobra. I e no ta nos ta bende, e ta un servisio gratis i e ta bo por pidié anytime. Entonces e ta gewoon kompletamente gratis ora bo pidi pa esei? Ora bo pidi p'e, úniko bo tin ku paga ta e transporte pa un baki, pa nan deliver e baki seka bo i nan ta trese e baki bek. And that's it. Esei ta. Esei ta hopi nice atrobe, Edward. Pero bosonan ta wak ku e hendenan mas i mas awor aki ta rekurí serka bosonan, pasobra nos sa, i mi ta kere serka bosonan tambe ta wak e kantidat di dumpnan ilegal ku a lanta. Pero awor aki nan ta yega mas, bo ta sinti ku e fluho di klientenan ta ta mas hopi awor aki òf el a kuminsá subi òf bo ta wak e mesun ku? No, bo ta wak sigur ku si. Di kuminsamentu di aña, sorry, dor ku nos tin e data di ken tur ta bin, kon kuantu outo ta bin kada dia, Bo ta wak ku e fluho ta subiendo, dus hendenan ta mas konsiente. E promé biaha nan ta bin puntra hopi pregunta, pero di dos biaha nan ta ripará, ey, koki ta basta e basta fásil e proseso ta, bo ta yega, haya bo karchi, bo ta punch, laga bo desperdisio anto bo ta punch bèk sali bèk. E no ta tarda hopi tampoko pa hasi esaki? No, e no ta tarda at all, úniko kos tin peak hours, dus tin e sierto trùknan ku ta bin promé ku djedosor, dus ban bisa djesunor pa djedosor ta E orarionan mas druk. Dus si bo bin einan, bo ta bai warda un rato, pero si bo bin otro dianan, ta mas rustig. Claro, tur hende ta hasi nan cura limpi den weekend, dus djaluna bo sa cu ta e dia mas druk. Dus asina bo por plania tambe, ey, en bes di bin djaluna, ami ta bin djamars, ta un tiki mas rustig, bo ta warda menos. Pero bo ta wak ku e ta subiendo, dus hopi mas persona ta bin, hopi mas. Sin miedo, pasobra nan ta tin miedo ku tur lokual ku nan bin tira serka boso, boso ta kobra nan. Korekto. I i nan ta ripará, ey, si mi sòrti esaki, mi ta bai paga hopi ménos ku si mi tira tur kos den un un di mi outo, anto djis bin Esei mi trese. kere puntra bo, dus ora bin serka boso nan tambe e miho kos ta pa sòrti nan? Korekto. Si bo bin ku green waste so, no bin ku green waste ku bulky waste mesklá. Pasobra bo ta bai paga e prijs mesclá. Dus si, si ami ta bo bin cu green waste ta completamente gratis. Anto bo ta tira un otro trip pa bulky waste. Di modo di bisa. Esey ta miho cu pa haci. Correcto. Y si bo tin, tin hende ta trece e cosnan cu ta pisa mas ta santo, piedra y Apex ta tuma eseynan completamente gratis. Dus eseynan no mester bin cerca mi mes na Ecotech Free Zone. Sí, pasobra hopi hende, esey mi ta bisa, hopi hende no sa unda pa bai cu nan sushi. Cerca cua di boso nan hibele. I awor ki ke kampaña ki Edward e ta ideal pasobra hende no sa siña awor ey e nan mi ta tira tal sushi ey nan mi ta tira otro sushi ke men e ta ideal ke kampaña ki a bin pasobra despues ke esaki kaba tambe i yanüari habri nos mester por sa kaba bay deze ora unda e sushinan ta bay i kon proseso aki ta kana i manera bo menshona tin Logicamente bo tin cu yama puntra no, puntra ey ki ora ta miho ora mi trece pasobra mi ke wara mi tin pura. So mi ta imagina tin hende tin pura. Esaki tambe por, nan ta recomenda bo ora tal ora no tin peak hour bo por bin seca nos pa e sushi, cua sushi ta gratis manera cu Edward a menciona, cua bo tin cu paga segun atrobe e volume, pero tur esakinan bo por haya for un explicacion tambe dje prome cu bo yega. Correcto. Sigur cu si. Si bo yama e number di servicio, 582 4684, I nan nan ta na bo splikashon di kiko por, kiko no por. E tambe riba nos Facebook bo ta wak e tin un tabel di kiko por, kiko no por, ki ki prijs kada un material tini. Dus kalke informashon nos ta Ki no available. si ku type pa haya boso Ecotech? Ecotech Free Zone. That's it. Aha. Toyota ta haya tur e splikashon tambe riba. Korekto. Fantástiko. Edward, hopi danki. Di nada. Sorry ku mi a hasi bo hopi hopi pregunta Edward, pero e idea ta pa nos splika, pa nos eduká huntu, pasobra mi tambe ta siña, ta hopi kos mi ta sa, ta bisa, keda puntra Edward, pasobra ta importante pa nos sa kiko tur e kompanianan aki na Aruba ta hasi relashoná ku desperdisio. I kon wak awe mas a siña ku asta parti proseso di recycling ta great, pasobra nos ta eksportá esaki tambe. I tin otro sushinan, por ehèmpel, e parti ku abo ta kunikero, bo ta planta, bo mester parti di green, e green waste ku nan ta konvertí esaki pa bo plantashon òf depende kon bo ta bai usa esaki, e ta por nada, bo ta pidi nan. Kende ta hopi kos ku nos no ta ta sa awe, Edward. Danki na bosonan di Ecotech pa hasi uso tambe di e oportunidat pa duna nos un tiki mas konosé, trese na nos konosementu loke bosonan ta hasi. Ta nada, un placer. Anytime nos ta ei pa kualke otro informashon. Hopi danki. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas papia, bon konsehonan. Mi ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku. Hunta bo ta sa servisio ta sina lihé. Gloria Eats dot away, hasiendo bo bida mas fásil. Aftertone, Sima, Iglesia Hesus Biña Nobo ta presenta Somos Luz. Dia 26 di augustus 2023 hunto cu Madiel Lara. Arias, Nathan Senchi. Ruben van Mierop, Melville, Movement y hopi mas. Cuminsando for di shete ora y mei djanochi na Iglesia Jesus Biña Nobo pa solamente 20 florin. Of cumpra bo t-shirt di Somos Luz pa 35 florin y drenta completamente gratis. Danki pa acompaña mi den edicion special awe dedica sigur na trece conocemento, pa trece informacion di tur locual cu nos cu haci cu nos sushi. Y na caminda pa e campaña september pa december Di limpi limpi e bakinan den bario. Pasa un dushi fin di siman, nos ta desea bo, oh lo, ya caba nos kier, si, nos, nos kier a bay den fin di siman. Pasa un dushi djaranson y nos ta topa bek djabièrnè cu Dios poder.